Hello friends. So in previous lectures we have discussed about SN1 reaction mechanism and SN2 reaction mechanism. So in that SN1 reaction we have seen that when tertiary butyl bromide is treated with hydroxide ion, at that time there is a formation of tertiary butyl alcohol and our bromide ion is there. And in case of SN2 reaction mechanism, when methyl bromide is treated with hydroxide ion, then there is a formation of methyl alcohol and bromide ion. So today we will discuss about which are the factors which are influencing the SN1 and SN2 reaction. So in that first factor is nature of substrate. So what is the nature of a substrate? So we know that the alkyl halides are tertiary, secondary and primary in nature. So alkyl halides are primary in nature, secondary in nature and tertiary in nature. So if we observe the transition state of a SN2 reaction mechanism, then it is observed that this carbon atom is a pentacoordinate bond. So these three bonds are present on the plane of paper. One bond is present below the plane of paper and one is present above the plane of paper. And the negative charge is diffused halfly on both these leaving group and incoming nucleophile. म्हणजे निगेटिव्ह चार्ज सुद्धा डिफ्यूज आहे कशा कशावर, या लिव्हिंग ग्रुपवर आणि येणाऱ्या न्यूक्लिओफाइलवर. जर म्हणजे ऑलरेडी इथं कार्बन ॲटम हा क्राउडेड आहे, म्हणजे ऑलरेडी कार्बन ॲटम हा क्राउडेड आहे. कसा? पेंटा कोऑर्डिनेट कार्बन ॲटम आहे. जर आपण अशी क्राउडिंग वाढवली, बघा इथं आपण दाखवलेला आहे, इथं एक मिथिल ग्रुप म्हणजे या हायड्रोजन ॲटमची जागा मिथिल ग्रुपने घेतल्यामुळे इथं क्राउडिंग वाढलेली आहे. आणि क्राउडिंग वाढल्यामुळे या कार्पेंटा कोऑर्डिनेट बॉन्ड कसा होतो? डिस्टॅबिलाइज होतो. डिस्टेबिलायझेशन ऑफ दिस पेंटा कोऑर्डिनेट कार्बन atom happens and therefore the reactivity goes on decreasing. Reactivity of our alkyl halide towards SN2 reaction goes on decreasing. So for SN2 reaction, the order of reactivity of primary, secondary and tertiary alkyl halides is a primary alkyl halides reacts more easily than secondary and tertiary alkyl halide. So the nature of substrate with respect to SN1 mechanism means as the crowding of these methyl group, here one methyl group, here we have shown two methyl group, here we have shown three methyl group. It means that as the crowding is increasing for this pentacoordinate bond, so bulkier groups are attached on this pentacoordinate bond. Therefore, the reactivity of these alkyl halides goes on decreasing with respect to SN2 mechanism. That is the crowding, and it will destabilizing the destabilization increases in case of this carbon atom which is a pentacoordinate bond. Therefore, the order of reactivity for SN2 mechanism is primary alkyl halide gives this reaction more easily than secondary and tertiary alkyl halide. If we consider about the SN1 mechanism, so exact reverse is the case. Now, tertiary alkyl halide. So for SN1 reaction, tertiary alkyl halide are giving more SN1 reaction. So this is due to steric relief. याच्यामध्ये तयार होणारा कार्बोकॅशन जसजसे बल्कियर ग्रुप जसजसे असतील तसतसं काय असेल, तो मोर स्टेबल असेल. हा कार्बोकॅशन कसा असेल? मोर स्टेबल असेल. That is, it gives a steric relief when there is a presence of bulkier group on this carbocation. इतर तीन कार्बोकॅशन दाखवलेले आहेत आपण.
सॉरी 3 मेथिल ग्रुप दाखवले या कार्बोकॅशनवर, इथं 2 मेथिल ग्रुप दाखवले, इथं 1 मेथिल ग्रुप दाखवला आणि इथं कोणताही मेथिल ग्रुप नाही. म्हणजे ऑर्डर ऑफ रिएक्टिव्हिटी स्टेरिक रिलीफ देतं. बल्कियर ग्रुप प्रेझेंट ऑन कार्बोकॅशन. हा इंटरमिडिएट आहे आपला SN1 रिएक्शन मेकॅनिझम विच इज ए टू स्टेप रिएक्शन. SN1 रिएक्शन 2 स्टेप आहे. पहिल्यांदा कार्बोकॅशन तयार होतो आणि नंतर त्याच्यावर OH ग्रुप हा अटॅक करत असतो. म्हणजे ड्यू टू स्टेरिक रिलीफ देयर इज अ स्टॅबिलिटी इन्क्रीजेस. याची स्टॅबिलिटी याच्यापेक्षाही जास्त असेल. अँड अगेन बाय पॉझिटिव्ह इंडक्टिव्ह अँड हायपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट ऑफ अल्फा हायड्रोजन इन्क्रीजेस. म्हणजे पॉझिटिव्ह इंडक्टिव्ह इफेक्ट, मिथिल ग्रुप हे पॉझिटिव्ह इंडक्टिव्ह इफेक्ट जिथं कुठं अटॅच असतात त्याच्यावर इम्प्लिमेंट करतात. म्हणून त्यामुळे सुद्धा याची स्टेबिलिटी इन्क्रीज होते या कार्बोकॅशनची. आणि त्याचबरोबर हायपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट. सो दॅट इफेक्ट वी हॅव सीन इन 11th स्टँडर्ड. दॅट इज व्हेनेवर देयर आर एम्प्टी ऑर्बिटल्स द इलेक्ट्रॉन्स विल मूव इन दॅट empty orbitals of this carbon atom which is a positively charged. It means that it is a lacking electrons. So the electrons from these hydrogen orbitals will move into this carbon positive, that is the carbocation molecular orbit, and the stability of that carbocation will be increasing. Therefore this carbocation is more stable than this and this, and therefore the order of reactivity of our SN1 reaction towards alkyl halide is a tertiary, secondary and primary. So this is the nature of the substrate on which the SN1 and SN2 reactions are taking place, that is nucleophile is adding. Then the second point is the nucleophilicity of reagent. So the second point for the factors affecting is nucleophilicity of reagent. So what is the nucleophilicity of reagent with respect to SN2 and SN1 reaction? Means the nucleophile which gives its electron more easily, जे त्याचे इलेक्ट्रॉन मोर इझिली देऊ शकतात. कशासाठी? टू फॉर्म अ बॉन्ड बिटवीन दॅट कार्बन ॲटम अँड incoming nucleophile, those give SN2 reaction more fastly. So the more easily giving electrons, to form bond, that nucleophiles gives SN2 reaction more easily. It means that it is the most essential for a SN2 reaction to happen is that nucleophile is more powerful. What powerful? It means that it will give its electron more easily to form a bond between that nucleophile and our carbon atom. But for SN1 reaction, it is not necessary that the nucleophile will give its electron more, or it is a more faster nucleophile, because in that a carbocation is formed in SN1 reaction. Therefore it has only one chance, that is as this carbocation is formed, तो न्यूक्लियोफाइल तितका रिएक्टिव्ह आहे किंवा नाही याची काहीही गरज नाही. SN1 रिएक्शन साठी कसल्याही प्रकारचा न्यूक्लियोफाइल आपल्या SN1 रिएक्शन देऊ शकतो. परंतु SN2 रिएक्शन देण्यासाठी आपल्याला न्यूक्लियोफाइल हा पॉवरफुल पाहिजे, म्हणजे तो फास्टर रिएक्ट झाला पाहिजे. कशाबरोबर? तर आपल्या कार्बन ॲटम बरोबर, कारण त्याला पेंटागोनल कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनवायचा आहे जर SN2 रिएक्शन कन्सिडर केली तर. आणि त्याच्यानंतर तिसरा मुद्दा आहे सॉल्व्हंट पोलॅरिटी. दॅट इज सॉल्व्हंट polarity. So solvent polarity for SN1 and SN2 reaction. So the polar proteotic solvent give SN1 reaction more easily. A good ionizing solvent, that is a polar solvent.
stabilizes the ion by ionization. Ion stabilize करतात. Good ionizing solvent, that is also called as a protic solvent. So these protic solvent will increase the rate of SN1 reaction. That is a protic solvent. Increase the rate of SN1 reaction. And a polar solvent stabilizes the nucleophile by solvation and deactivate the nucleophile. Hence, a protic and non-polar solvent favors the SN2 reaction. That is non-polar or aprotic solvent. They are favoring SN2 reaction, and protic and polar solvent will increase the SN1 reaction rate. So these are the factors which are affecting the SN1 and SN2 reaction. Thank you.